mhlophe kodwa uthi uzudinge ukulayita ukutyukele kubumnyama uthi koba mnyama udinge okoba ulayite. So ndiqinisekile i-executive board icinga le nkonzo ithe xa ijonga imeko ye-communities esihlala kuzo yabona into yokokubana ayahlukanga kwimeko esebumnyameni bantwana bakaThixo. And so ke sawulayita la makhandlela as a symbol of hope, nesithi kubumnyama esizifumana sikubo kodwa likho ithemba, ngoba la makhandlela uthi asisibonakaliso sobukho bukaThixo. Sekethe ke zonke ezilapha zisuka kwindawo ezahlukeneyo zalapha eKapa. Nso ke into ezakwenzeka siza kuthabatha iculo 18 sithabathe iculo sizolile ukuze xa liphele iculo sawubiza isekethe sizokulayita ikhandlela. Isekethe nganye iza kuthabatha ikhandlela kula makhandlela lapha ilayite kwela khandlela likhulu. Awugqiba lowo ozomela isekethe alishiye phaa ikhandlela abuyele endaweni yakhe. Kodwa sawuqala sivumele iculo kuqala ukuze ke emva kwalo singene ke kulo moment of candlelight. If all is